Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Para tarètan sadhâjâ sè èmoljâ'aghi Allah, terutama dâ' keluarga besar Majelis Keluarga Dhâlem Dhâng-Padhâng, terutama polè dâ' ghuru bhâdhân kaulâ, Agus Abdullah Samsudin sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Sadhâjâna para ghuru, para agus sè bâdâna ka'dinto tempat, para seppo, para tokoh masyarakat, sadhâjâna kaulâ ngatorraghi amoljâ'aghi. Alhamdulillah, è malem mangkèn kaulâ sareng ajunan ka'dinto bisa ngadirin acara tahlil kapèng bâktoèpon. Ghâ-moghâ kalabân hadirra ajunan ngèrèmmaghi Fatihah dâ' rèng seppo bhâdhân kaulâ, ghânèka Ka' Ma' Ramona, mandhâr èparèngnga bâlessan sè palèng saè bâgi neng akhèrat. Sapanèka jhughân dâ' bhâlâ tatangghâ, bhâlâ tatangghâ sè atobhânto molaè awwal sampè' mangkèn, sampè' dâ' budina, sampè' selesai, jhughân mator salangkong, mandhâr Allah sè mabâlessa. Tadâ' sè èbâlessaghi ka'dinto. Jhughân dâ' anggota jemaah tahlil sè atahlil molaè ri'-bâri' sampè' mangkèn. Mandhâr moghâ ètarèma'a tahlilèpon è karsana Allah, sareng èbâlessan sè palèng saè è ajunanna Allah. Nomer dua, salawat sareng salam èatorraghina dâ' Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr moghâ kalabân maca salawat dhâddhi jembhârrâ dâ' kaluwarga sè ètinggal, dhâddhi jembhârrâ dâ' kaulâ sadhâjâ dâ' sè hadir. Jhughân dâ' para rabu sadhâjâ, nyo'on sapora dâri sebagai bâkkèl dâri tuan rumah. Tuan rumah ka'dinto nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Dâri lem-sabellumma la èpersèpaghi segala macam persiapan, saè di bidang hidangan otabâ laèn-laènèpon, ternyata enga' ka'dinto bâdâna. Maka sanajjhân ka'dinto coma nèka kamampowan abdhina sakaluwarga sè kaangghuy amoljâ'aghi para ajunan sadhâjâ. Sè nomer dua, sè nomer tello' ka'dinto Hartono ka'dinto mènta. Nah, kita acabis dâ' compo' terro anu. Anu, mana son lèngghi pas èso'ona mau'idhah hasanah, pas nyo'on èpamaso' dâ' YouTube, man. Kaulâ ghi' tacengnga' ka'dinto. Ino. Ya, kaulâ ghi' mator dhimèn dâ' ghuru kaulâ. Sè ghuru kaulâ ka'dinto ghi' Ka' Abdullah ka'dinto, Agus Abdullah, mon èyèdhinè, insyaallah. Dhâddhi mator kaulâ. Èyèdhinè, èyèdhinè kaangghuy ngatorraghi mau'idhah hasanah. Para tarètan sè èmoljâ'aghi Allah. È malem mangkèn kaulâ ngutip ayat Al-Qur'an neng sorat Al-Kautsar. Allah Ta'ala adhâbu neng Al-Qur'an, "Inna a'tainakal kautsar, fasholli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." "Inna," songghuna sèngko', lo' nèng ma'naè kaulâ sadhâjâ ka'dinto, polana dhâbu ka'dinto dhâbuna Allah, coma ngangghuy inna nèka mu'adzim nafsah ca'èpon èlmo sè èajhi, ngagungngaghi dâ' salèrana dhibi'. Songghuna sèngko' a'thaina, panèka aberri' sèngko' ka dâ' dhibi', Al-Kautsar, dâ' Al-Kautsar. Allah Ta'ala ka'dinto Zat sè aberri', Zat sè aparèng, Zat sè lambâ' arè'-berri' dâ' Kanjeng Ghustè. Aropa Al-Kautsar. Sèfat arè'-berri' ka'dinto sèfadhâ Allah, coma sèfadhâ Allah, sè ka'dimma sèfat ka'dinto, sè ka'dimma sèfat ka'dinto bisa ètransfer, bisa èro-tèro, èdhâ-tèndhâ ka sadhâjâ. Sèfat ka'dinto, sèfat aberri' ka'dinto, sadhâjâna Asmaul Husna nèka sèfat-sèfatèpon Allah, asma-asmana Allah, sè ghus-bhâghus, sè bellas, sè sabbhâr. Nah, nèka sèfat-sèfat Allah. Dhâddhi, manossèya nèka ro-nèro dâ' sèfadhâ Allah, kecuali sèfat-sèfat sè khusus èkaadhina Allah. Apa contona? Èngghi ka'dinto akadhi Al-Mutakabbir. Sèfadhâ Allah sè sombong. Sèfat-sèfat sè bisa ètèro, akadhi sèfat aberri' nèka kodhu tèro bi' ghulâ sareng ajunan bân sadhâjâ. Sèfat aberri'ân, aberri'ân dâ' manossa, aberri'ân dâ' orèng laèn. Sebagai manusia, ghulâ sareng panjhennengngan kodhu lebur aberri'. Aberri' sè amanfaat dâ' orèng. Aberri' pa-napa saos, yang penting amanfaat. Insyaallah, keluarga besar Bani Jasuli sè bisa aberri' di antarana aberri' molang è kadhi ka'dinto. Aberri' dhunnya èngghi bâdâ, tapè ta' bânnya'. Enga' ghulâ jhughân nèka èpasraèn sareng rèng seppo, èpasraèn pondhuk, èpasraèn masjid, kaangghuy ajâgâ masjid. Padâ sadhâjâ nèka. Enga' Adinda Haji Ramli èpasraèn madrasah. Agus Rodi èpasraèn qiraati. Mangkèn yang jadi pertanyaan, apa yang saya bisa berikan pada pondok? Apa yang saya bisa berikan pada masjid? Apa yang saya bisa berikan pada madrasah? Apa yang saya bisa berikan pada masyarakat? Dâ' nèka. Nèka sè dhâddhi harus tertanam neng atè kaulâ sadhâjâ. Jangan kita balik, jhâ' bâlik lafat nèka. Manabi èbâlik, ngorangè, malah matadâ' dâ' sèfat keikhlasan. Mon èbâlik pas panèka, apa yang bisa pondok berikan pada saya? Apa yang bisa madrasah berikan pada saya? Apa yang bisa masjid berikan pada saya? Apa yang bisa masyarakat berikan pada saya? Deh, manabi kèng pas ngarep masyarakat, pondhuk, masjid sè bisa berri', nèka ada kepentingan di dalamnya. Tapi kalau kita yang bisa memberikan pada pondok, masjid, madrasah, sareng masyarakat, itulah pengabdian. A'thainakal kautsar, songghuna sèngko' panèka aberri' sèngko' al-kautsar, dâ' al-kautsar. Ulama menafsirkan sampè' bânnya' 16 tafsir masalah al-kautsar. Coma kaulâ ngala' sèttong jalur dâri al-kautsar. Al-Kautsar, ngala' sèttong saos, ta' ngala' kabbhi. Al-Kautsar bima'na al-khairul katsir, kabhâghusân sè bânnya'. Manabi Kanjeng Nabi èparèngè kabhâghusân sè bânnya', sèttong aropa kanabbhiyân, èparèngè Al-Qur'an, èparèngè syafaat. Manabi kaulâ sareng panjhennengngan napa nè'mat sè bânnya'? Di antarana nè'mat sè bânnya', aujadaka ba'dal adam. Allah Ta'ala mabâdâ kaulâ bân sampèyan samponna tadâ'. Nèka tamaso' nè'mat. Asalla tadâ' pas èpabâdâ. Nèka nè'mat sè rajâ dâri Allah. Polè, ja'ala lana aqlan. Allah Ta'ala aparèng akal dâ' kaulâ sadhâjâ. Tamaso' nè'mat. Karna napa? Polana makhluk sè laèn ka'dinto bâdâ sè èparèngè napso, tapè ta' èberri' akal, ya akadhi binatang bisa. Bâdâ sè èparèngè akal, tapè ta' èparèngè napso. Èngghi akadhi malaèkat. Tapè kita èparèngè duwâ'. Satu èparèngè akal, duwâ' èparèngè napso. Coma, bilâ bânnya'an ngangghuy akalla tèmbhâng napsona, nèka bânnya'an jhâlân-jhâlân salamet sè èangghuy kaulâ sadhâjâ. Wa an'ama 'alaina bis-sam'i wal basar wal lisani wal yadaini wal rijlaini wa ghaira dzalik. Allah Ta'ala aparèng kabhâghusân sè bânnya', aropa nè'mat sè bânnya', sè aropa lèsan, sè aropa pangèdhing, panèngal, tanang, soko, bân laèn-laènnèpon. Was-sihhata wal afiyata. Allah Ta'ala aparèng kasèhadhân, aparèng bârâs, nèka tamaso' nè'mat sè luar biasa dâri Allah. Sè tertinggi nè'mat, huwa alladzina hadana li dinil Islam. Allah Ta'ala nèka aparèng petunjuk dâ' kaulâ sadhâjâ, èparèngè dhâddhi orèng Islam, èparèngè petunjuk menjadikan Islam sebagai agama kita, alladzi huwa a'dhamu nikmatin, sè ka'dimma nikmat terbesar menjadi orang Islam, nèka nikmat palèng rajâ. Adâ' nikmat sè palèng rajâ kecuali nikmat èparèngè dhâddhi orèng Islam. Nèka makna al-khairul katsir, kabhâghusân sè bânnya', merupakan nikmat sè bânnya'. Lalu, napa persembahan kita sebagai, napa persembahan kita èparèngè nikmat sè luar biasa nèka? Allah Ta'ala alanjuttaghi, "Fasholli li rabbika." Abhâjângnga sampèyan karna Pangèranna sampèyan. Dhâddhi, pertama, sareng Allah Ta'ala nèka èpakon abhâjâng sebagai bentuk rasa syukur, sebagai bentuk rasa pengabdian dâ' Pangèran sè ampon aparèng nikmat, nèka kaulâ abhâjâng. Saè bhâjâng fardhu, dhuhur, asar, maghrib, isya, subuh, otabâ bhâjâng-bhâjâng sunnat. Nèka sè partama. Wanhar, bân nyambelliya sampèyan, akurbana sampèyan. Akurban sè èkamaksod, akurban sapè. Mon tadâ' akurban embi', ya manabi tadâ' polè, ya penting asadhâka. Asadhâka sanajjhân ta' bânnya', pokok palebur asadhâka. "Inna syani'aka huwal abtar." Sè terakhir, ayat Al-Qur'an nèka, "Inna syani'aka huwal abtar." Saongghuna orèng sè bâji' dâ' dhibi' Muhammad huwal abtar, nèka orèng sè pegghâ' dâri rahmatta Allah. Toronna ayat dâri lafat "Inna syani'aka huwal abtar" nèka, Kanjeng Ghustè kasèdhâ'ân pottrana, As bin Wa'il. As bin Wa'il nèka pottra lakè' dâri Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pas As bin Wa'il asorak, la tadâ' toronna Muhammad satèya, la andi' pancer lakè', pegghâ' katoronna. Nah, Èdhâbuwâghi bi' Allah Ta'ala, "Inna syani'aka huwal abtar." Orèng sè bâji' dâ' dhibi' Muhammad, orèng sè nyorak, orèng sè ta' lebur dâ' kakè, huwal abtar, ajâ orèng sè pegghâ' dâri rahmatta Allah. Kanjeng Ghustè la tadâ' mangkèn, sè bâdâ ulama. Dhâddhi orèng sè ta' lebur dâ' ulama nèka orèng sè pegghâ' dâri rahmatta Allah, orèng sè ta' bhâjjhrâ, orèng sè ta' salamet. Man humul ulama, sèra ulama nèka? Imam Ghazali menerangkan, "Man alima wa amila." Sè èkoca' ulama, man panèka orèng, alima sè onèng pasèra man, wa amila bân sè ngalakonè pasèra man. Dhâddhi ulama nèka orèng andi' èlmo, ngamallaghi èlmona. Sanajjân bapa' tanè, sanajjân tokang sandal ajhuwâl pasar, sanajjân tokang cèndhul, sanajjân kèng tokang kebbhun. Pokok mon orèng nèka andi' èlmo, pas ngamallaghi èlmona nèka ampon dikatakan ulama. Coma kaprana ulama nèka bâdâ neng orèng sè rok-morok. Dan nèka kaprana. Bisa jadi yang lain. Ulama nèka laèn. Artèna ta' malolo orèng morok, makè orèng èjhellingngaghi ta' dhâ-padhâ bi' orèng, terkadang nèka sè karaddhu ka Allah. Misal ka'dinto, sèttong sa'at Imam Ghazali nèka abhâjâng neng masjid. Alèng ka'dinto ama'mom dâ' Imam Ghazali. Pas alè' nèka alo'-ghellu' la sakellar, ngèk-ngèkèk la sakellar, pas nyèngghâ. Dhâddhi Imam Ghazali peggel, èntarè alè' ghellâ'. Lè' arapa hèdâ? Engko' abhâjâng bi' lè' ghellâ', engko' todus dâ' orèng bânnya'. Dhâbuna alèng, "Anu, Ka' Hèdâ, dâri cèthagghâ sè cor-ngalocor dârâ." Lah, Imam Ghazali pas adhâbu, ghi' ta' Imam Ghazali teppa' dâ' tingkat ilmu hakikat. Iyâ, lè' engko' membahas masalah fikih, masalah haid. Dhâddhi maso' ka lem bhâjâng bi' engko'. Nah, lè' katèla' jiyâ bi' Hèdâ. Hèdâ sampèyan andi' ilmu ngajhi, aghuru ka sapa, Lè'? Oh, iyâ, Ka', mon terro tao tang ghuru, noro' engko'. Ternyata ghuruna nèka alèng nèka aghuru dâ' orèng tek-tek-teghâna sepatu bekas neng pasar kissa. Tek-tek-teghâ nèka. Lha kissa orèng sè tembus ka Allah. Orèng sè dâpa' dâ' tingkat musyahadah. Orèng sè dâpa' dâ' tingkat muraqabah. Ulama di antarana Ibnu Katsir, selain menafsirkan demikian, ada yang menafsirkan orèng sè bâji' dâ' sarè'adda Allah huwal abtar, nèka orèng sè pegghâ' dâri rahmatta Allah. Orèng sè ta' lebur bhâjâng, mala aprogram dâ' remma bhâjâng terro tadâ', nèka orèng sè pegghâ' dâri rahmatta Allah. Tako' ta' salamet akhir hayatnya, sanajjân orèng Islam. Na'udzubillah min dzalik. Orèng ta' lebur, aberri' program, dâ' remma kodhung terro tadâ' ompamana. Wallahu a'lam, Islam napa. Lah nèka, berarti orèng sè ta' lebur ka sarè'adda Allah. Lah, dâ' remma Ramadan terro tadâ'. Orèng sè ta' lebur dâ' rahmat Allah, ta' lebur dâ' sarè'adda Allah, huwal abtar, nèka orèng sè bhâkal pegghâ' dâri rahmat Allah. Mungkin neng dhunnya dâ' nèka, tako' neng akhir hayatnya mon orèng Islam sè nga' nèka, tako' ta' salamet, ta' husnul khotimah akhir odi'. Saka'dinto mator, ampon nekkanè dâri pamatoran, pamator Hatono. Nah, kèng bâdâ sè èatorraghina dâ', anu, dâ' tarètan Hartono, ompamana suatu saat, ghânto ghi' bâdâ, anu, kaulâ bhunten èstowaghi, polana ghi' bâdâ kaka', ghânto, bâdâ Ka' Abdullah. Dhâddhi, tako' kecewa keluarga ghânto, kèng kaulâ ghellem, tako' kecewa, kèng ghu'-lagghu' tarètan. Mangkèn ghi' bâdâ rèng seppo, ghu'-lagghu' rèng seppo pakadâ', ghi'. Sapora, sapora, èstona bânnè anu. Kèng ompama kèng kaulâ kadhibi', tadâ' laèn biyasa kèng acara orèng Idul Adha, bisa acara kampong, jhâreng kèng satarètan padâ kampong padâ binè', kissa kaulâ la karang. Kaulâ ngessè'è. Tapè ghu'-lagghu' ompamana ajian nga' nèka, nèka kaulâ rèng seppo pakadâ'. Nèka paraso'anna kaulâ. Korang lebbina saka'dinto pamator kaulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.